Standing on the edge of the crater, like the prophets once said, and the ashes are all cold now, no more bullets, and the embers are dead. Whispers in the air tell the tales of the brothers gone. Desolation, devastation. What a mess we made when it all went wrong. Watching our nuclear walls, I'm breaking up inside. A heart of broken glass, defiled. Deep inside the abandoned child. Steiermark, da bin ich her. There's a fire burning out on the street. I can't bear this heat. You claim it was my fault, but I know it was you still hiding the truth. You stupid boy don't know that law always wins. They already broke open the door, so don't ignore that jail is the only way. All your sins. Grüezi zurück zu Generation Zero. Wie du siehst, ich war ja in der Zwischenzeit wieder mal ein bisschen looten. Also momentan krieg ich da nix mehr, bis auf diese Burg da heroben. Da werden wir aber extra nochmal hingeschickt, zwecks einer Mission. Das hab ich mir aufbewahrt. Ich kann in der Zwischenzeit wieder einen Fertigkeitenpunkt vergeben. Diesen werden wir aufgrund der Geschichte jetzt hier vergeben. Und dann machen wir Schlösser knacken. Da es in Saltheim ein Gebäude gibt, wo wir noch rein können. Das müsste dieses hier sein. Ich bin mir jetzt nicht mehr sicher. Entweder ist es dieses oder dieses. Eines dieser zwei. Da ist alles verbarrikadiert. Da müssen wir hinten übers Baugerüst hinauf, über die Terrasse, dort Schloss knacken und rein. Genau. In den kommenden, ah ja, das wollt ich noch erzählen. Schau her. Wir haben jetzt mittlerweile zwei Rivalen. Rivalenprofil, das ist der erste, Hunter Prototypenklasse, sollte mittlerweile kein Problem mehr darstellen, da wir mittlerweile die Schwachpunkte kennen der guten, lieben Kollegen. Obwohl ich ja sagen muss, in diesem Spiel, was das angeht, diese Anzeige, vertraue ich dem Spiel nicht mehr. Ja, es hat mich im ersten Anlauf einiges an Geduld gekostet. Genau. Was folgt nun in den kommenden zwei Episoden? Ich werde einiges schneiden müssen, werden, sollen und hin und her. Wir werden von hier, hier rüber, hier runter zum Bunker, hier runter zum Leuchtturm, dann hier herauf zu diesem Unterschlupf. Ich glaub, entweder ist es da oder da. Hier herauf, hier weiter. Dieses Gebiet werden wir mitnehmen und bis hierher. Also wie du siehst, ich habe mir für die kommenden zwei Episoden viel ausgedacht, viel überlegt. Und am besten ist, da ich bei meinem Aufnahmeprogramm den Start-Stopp-Knopf zur Aufnahme verändert hab, wird's für mich leichter sein, das Video im Endeffekt zu schneiden oder die Videos zusammenzufügen. Genau. Und in den kommenden zwei Episoden möchte ich dieses alles schaffen. Das wird eine lange Reise und normalerweise müsste es funktionieren. Und der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Gut, und zwar, wenn jetzt nicht viel mehr passiert, ich werde mir hier einen Wegpunkt hersetzen und spätestens hier an der Kreuzung hören wir uns wieder oder sehen wir uns wieder. Bis dann. Ja, baba dabei. So, und wie du siehst, nicht mal 200 Meter aus der Tür heraus eine kleine Hundepatrouille. Na, die werden wir uns gleich mal schnappen. So. Oh, das ist ein Bauernhof. Ah, bei dem war ich, glaub ich, auch schon looten ein bissel. Schauen wir mal, ob da was herinnen ist. Ja, da hab ich schon gelootet, genau. Immer nur aufpassen, dass das Auto nicht explodiert, weil sonst haben wir es Zeitliche offen. Je nachdem, wie du das jetzt sehen willst. Ah, die Erste-Hilfe-Sets hab ich da, genau. Sehr gut. Den Brandbeschleuniger nehmen wir mit. Die Munition kannst du dir behalten. Die braucht kein Schwein. Einen brandigen Beschleuniger. Sehr gut. Das hilft dabei, einem Vollrausch sich wieder an den Brand zu gewöhnen. Aufstieg zu Level 2. Es wird, es wird. Da ich ja vorhab, diese ganze Loot oder diese ganze Mechanik dahinter näher kennenzulernen, drum hab ich auch wieder mit von vorn angefangen. Mich würde interessieren, wie das mit diesen Widerstandsbasen funktioniert. Schauen wir mal, vielleicht finden wir's raus, vielleicht aber auch nicht. Das ist die falsche Richtung, du Vollidiot. Wir müssen hier entlang. Ja, und unser Trudel ist langsamer als wie ein Mensch, der 50 Kilo auf den Rücken geschnallt bekommen hat. Genau. Himmelarsch und Zwirn, das zahrt sich. Na gut, zwei Brandbeschleuniger, ja, sehr gut. Damit du weißt, was sich das auszahlt, der ganze Scheiß. Das sollte mal ein Dröhnchen sein. Schaut aber geil aus. Gut, man sieht sich. 50 Meter gelaufen, haben wir da wieder eine Drohne. Ja, sogar zwei. Weißt was? Scheiß drauf. Wer ist schneller, die Drohne oder wir? Hund auch da. Aber egal. Hey! Ach, so ein Wurstel. Ich bin hie. Der schiebt mir wieder auf die Seiten. Toll. Gut gemacht. Sie wollen doch nur spielen. Au! Dann nehmen wir beides mit, ist ja wurscht. Weißt was, das war aber a Scheißidee mit der Flintenmuni, aus dem einfachen Grund, weil dann nimmt man nämlich die Flintenmuni, dann nimmt das Spiel nämlich an, ich brauch die Flintenmuni auch. Die brauch ich aber nicht. Ich brauch die gute Muni. Nehmen wir mit. Wieso ich jetzt auf die Idee komm, dass ich a panzerbrechende Faustfeuerwaffen-Muni brauch, weiß ich nicht. Ich hab's ja nicht einmal eingesteckt, wenn du schaust. Okay. Ich glaub, da is a alles gelootet, außer du. Her mit dem Brandbeschleuniger, genau. Und da hammer eh schon alles. Passt. Ah. Da hammer a alles, aber das will ich noch mitnehmen. Das is das Wichtigste überhaupt. So, da. Wir sind jetzt da genau da an dieser Kreuzung, die ich vorhin erwähnt habe, oder eine davor, hier auf diesem kleinen Vorplatz da. Und darfst du mal schauen, was uns da sich wieder uns in den Weg gestellt hat. Wieder mal ein paar Hunde und vielleicht kriegen wir interessanten Loot. Jetzt schauen wir mal, jetzt nehmen wir mal zur Vorsicht wieder mal die alte Lady, genau. Na gut, wenn ich Muni hätt dafür. Wurscht. Werden wir schon schaffen. Passt. Das Geile is ja, der Charakter war ja an und für sich im ersten Durchlauf ja schon relativ gut gelevelt. Er war Reaper-fähig, jetzt is er nicht einmal dazu fähig, dass er eine kleine Maus da schlagen könnte. Alter, willst du mich jetzt verarschen? Sechs. Vier. Na komm her. Weißt, wenn ich halt nur zielen könnt, das is ja auch so eine Sache. Nur, was ich bemängeln muss mittlerweile: Die letzten zwei Updates haben die Performance beziehungsweise das flüssige Laufen bei dem Spiel ein bissl, ja, also, da is ein bissl ein kleines Problem drinnen. Ich weiß aber noch nicht, was genau. Also mal ausfüttern den Schmarrn. Gut. Was, das is ja so ein komisches Ziehen. Ich weiß nicht, wie ich's beschreiben soll. Ganz was Eigenartiges. Das hab ich im ersten Durchlauf so nicht gehabt. Is da irgendwas herin, was wir brauchen? Nö. Hast du was? Nö. Bitteschön. Was haben wir da? Nix. Danke. Holz, immer gut. Perfekt. Wir schauen jetzt einmal da zu diesem Panzer, aber ich glaub, da is ja nix, gell? Nein. Nö. Ich weiß nicht, irgendwas passt an der Performance derzeit überhaupt nicht. Oder ich bilde es mir nur ein, das weiß ich nicht genau. So, da, jetzt sind wir da am Bauernhof Segasta oder, weiß ich nicht, Bauerneintopf, was weiß ich. Jetzt werden wir uns da ein bissl durchlooten. Da gibt's, glaub ich, keine Maschinen. Na, die brauchen wir nicht. Spiel, ich brauch den guten Stoff. Ach Gott. Leider kein Bulkstoff. Machen wir zu. Was ist hier? Was ist hier da? Notfallsignalfackel. Ich hab jetzt das letzte Mal mit einem anderen YouTuber darüber geschrieben, wie ich einfach zu den Feuerwerkskörpern steh. Mein, gut, ich übertreib ab und zu, geb ich schon zu. Von wegen mit der Einnahme der Ersten-Hilfe-Sets et cetera et cetera. Allerdings muss ich halt auch eins dazu gestehen, wenn du nur eins wirfst, von einem lassen sich die Krüppel eh nicht ablenken. Oder zumindest verschafft dir eines nicht viel Zeit. Du musst schon fünfe, sechse, siebene, achte, du kannst schon e ganze Galerie außifetzen, dass die en Sinn ergeben. Mei Meinung oder beziehungsweise mei Erfahrung, die ich gemacht hab. Einfaches Erste-Hilfe-Set. Jawohl, Baby! Sehr gut. Taschenlampe. Ich weiß net, ob's bei dir in der, ich muss erst schauen, ob ich's beim Rendern siech. Aber dieses komische Schlieren, da is so e komischer Dings drauf. Die zwo Sachen brauchen mer gleich gar net. Die zwo Sachen bringen uns ja gar net weiter. Weg. Weg. Sehr gut. Haben wir den einen Typen da unten überhaupt gelootet? Nö. Doch, haben wir. Aber wir haben da oben ein Brettchen, wo wir von der Terrasse. Das schaut, es is ja aa irre gut. Passt, nehmen wir beide mit. Ich nehm's nur ungern mit, wirklich. Na, ich hab momentan so viel Waffen. Ich hab momentan so viel Scheißdreck in meinem Inventar, aa in der Truhe, dass ich das alles gar net unbedingt brauch. Die fünfe tun mer weg. Die interessieren absolut keinen. Mich halt net. Kleber. Ja, er dürft's aber lang gewährt haben. Brandbeschleuniger. Und sobald ich Waffen gefunden hab, wo ich sag, jo! Bei der bleiben wir dann, genau. Nehmen wir auch noch was mit. Nehmen wir auch mit. Passt, sehr gut, sehr gut, sehr gut. Einfaches Erste Hilfe. Oh, schön. Sehr schön. Mir ist nämlich was aufgefallen in den letzten Tagen. BZW bei sämtlichen Aufnahmen. Das Spiel hat einen Soundeffekt oder Soundeffekt, Musikeffekt im Hintergrund. Den hat's schon mal gegeben. Und zwar, wenn ich ihn höre, sage ich das. Ein ähnlicher Soundeffekt oder Musikeffekt, wurscht jetzt, wie du das nennen willst, befand sich schon in der 1986er, 85er Episode von Knight Rider, wo der KITT das zweite Mal gegen Car angetreten ist. Aber wie gesagt, wenn ich ihn höre, sag ich es dir. Ist da noch irgendwas herinnen? Perfekt. Okay, Bauernhof Segesta ist abgeschlossen. Und wenn was passiert am Weg. Na. Ich glaub, das war gscheiter, wenn wir das am Tag machen. Dieses Stück. Schauen wir mal, vielleicht einmal zu diesem Traktor. Ja, ich möcht früh genug jetzt genug Level zusammen haben. Okay, wir geraten eh gleich ins nächste Gefecht. Aber das sollt jetzt aa kein Problem sein. Wir brauchen die Erfahrungspunkte, wir brauchen die Level. Hey! Wenn du ein kleiner, süßer Handtaschenhund wärst, würde ich mit dir kuscheln wollen. Aber so, nö. So sind wir nicht kompatibel, wir zwei. Herst, geh ma net am Zwirn mit deine dummen Sprüche. Ich geh dir sehr wohl auf den Sack mit meinen dummen Sprüchen. Leer. Brandbeschleuniger, kleine EMP-Zelle. Sehr gut, sehr gut. Wir werden sie auch mal benutzen, da brauchst du keine Sorgen machen. Perfectly, perfectly. Da gehst du glatt ins Knie. Weißt was? Wir werden uns diesen Ort, Mappe. Wir werden uns diesen Ort hier kennzeichnen. Genau. Jetzt da laufen wir in die Richtung des Bunkers. Genau. Das haben wir ja gesagt, was wir machen wollten. Boah, unser Charakter is ja geil aa noch, Alter. Der stöhnt ma ins Ohrwaschel. Wahnsinn, so. Nemmer mit. Nemmer aa mit. Net abstürzen, Spiel. Ich weiß net, irgendwie hat sich die Performance gewaltig verschlechtert seit den letzten Updates. Oh! Wir kriegen Besuch. Mir wenigstens erm ablenken. Ah, siehst du, wie deppert das wären. Nur hatte ich. Ah, Relais-Antenne. Okay, das, ja. Das beantwortet natürlich. Uah! Das beantwortet natürlich sämtliche aller Fragen. Sämtliche, die ich mir schon über das Leben gestellt habe. Sehr gut. Hast du da? Au! Boah. Alter, seid ihr wahnsinnig? Einen alten Mann so unter Druck setzen. Wahnsinn. Die trauen sich was, ha? Ich freu mich schon, wenn wir auf Bergen gehen können. Brauchen wir alles nicht. Shit, ich hab zu wenig Muni mitgenommen, ich Trottel. Wurscht. Ja, das schon irgendwie schaffen. Aber das habe ich mir selbst eingebrockt. Also löffel die Supp ma selber aus. Vier oder fünf war das, genau. Oh. Sehr gut, Rauchgranaten brauch ich nicht unbedingt. So. Hä? Wieso kann ich da nix looten? Einfaches Erste-Hilfe-Set, Feuerwerksbatterie, schön. Ah, den wollt ich net mitnehmen. Brandbeschleuniger. Okay. Dann schauen ma da noch schnell durch. Weiter. Ja, klar. Ich mein, jetzt hast eh so wenig Bewegungsfreiheit in dem Scheißspiel. Dann haut da das Spiel so en Rochen in den Arsch. Also, sorry, falsche Muni, aber is ja wurscht. Vielleicht passt sich das Spiel ja noch an. So, da, wie du siehst, hier unten ist ein Teil des Bunkers und eine Drohne. Und die zweite ruft schon um Verstärkung. Schön. Das wird ja richtig heiter. Im Ohr mit viel Eiter. So. Alter, jetzt Kruzifix doch! Schau! Gibt's hier irgendwas? Aha. Vor aller Augen verborgen. Na gut. Alter, wie viele Drohnen sind denn da in der Umgebung? Kruzifix, du. Und die andere Leerantenne haben wir auch noch zerstört. Was ja auch sehr schlau war. Wie schlau wie Schlumpf halt. Nehmen wir jetzt einmal mit, dass ich meinen Fehler ausbügeln kann, weißt? Das ist halt immer. Dieses Getrampel im Hintergrund gefällt mir gar nicht. Schlösser kacken. Super. Ah. Super. Spiel, tu mir das nicht an, ha? Das gibt's ja nicht. Wie viele Drohnen sind denn da bitte? Achso, da ist ja noch immer die Relaisantenne. Na, außer da. Wo ist der Hund? Ah, da brauche ich wieder diesen Zugangs... Ah. Erforsche die Insel Södra Saltholmen, um mehr Barcode-Schlüsselkarten zu finden. Ja, das machen wir, Spiel. Aber zuerst hab ich ein anderes Problem. Ich bin ein bissel im Nachteil grad. Toll. Also wurscht, wir haben ja genug da. So. Ich dät sagen, vom Leuchten her war das ein Volltreffer. So. Da oben hat uns aa grad was ins Visier genommen, glaub ich. Bam, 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 bau, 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 bau. Nehmen wir mit zur Vorsicht, man weiß ja nie. Da können wir eh alles mitnehmen, ist ja wurscht. Nehmen wir mit. Vielleicht finden wir noch Waffen, die uns gut gefällt. Da oben ist noch ein Hund, was ich so jetzt mitgekriegt hab. Machen wir ganz kurz Inventar. Log. Die Heimmannschaft. Was? Das lesen wir nachher. Wenn wir die drei Barcodes haben, können wir das eh lesen. Dann haben wir mehr Zeit. Nur muss rausfinden, wo diese Relaisantenne war. Wo? Ist wieder hinter uns. Dem Rudel voraus. Sehr gut. So, und jetzt rein in diesen Bunker. Also diese Anzeige ist ja auch schon verbuggt wie Sau. Warte mal, da war ja eine Relaisantenne. Wo war die? Wir sind da aufgekreuzt. So. Die muss da irgendwo gewesen sein. Ist wurscht, ich lass die da. Genau, und nun ab in den Bunker. Auf ein kleines Flunkerstündchen. Den haben wir mitgenommen. Und jetzt haben wir eigentlich eh nur mehr die kleinen. Oh Gott. Sechs Schuss. Super gemacht, Bua. Mir halt wieder ausgezeichnet. Haha! Vielleicht ist da Muni drinnen. Hier ist es finsterer als in einem Bärenarsch. Eins, zwei. Na, jetzt hab ich net gesagt, dass ich da jetzt häng. Ah, Glück gehabt. Da war ja ein Hund. Wo ist der? Arsch mit Ohren. Keine Ahnung. Plötzlich war er weg. Okay, da is nix mehr. Passt. Die Container hätt ma ausgerammt. Ich mach da mal zu. Genau. Einfach mal hören. Minken, det här är Fänrik Pavel Svoboda. Fienden närmar sig och förbereder anfall. Vi behöver omedelbar förstärkning. Repeterar, omedelbar förstärkning. Bekräfta, kom. Vi kan se fyra, fem maskiner som närmar sig. Vi kan inte hålla Saltholmstungan mycket längre. Bekräfta, kom. Pluton, redo! Genau. Zu dieser Geschichte kommen wir später. Braucht ma net, hab ich gesagt. Also ma zuerst den Strom einschalten, genau. Oh Gott. Hä? Wo is er denn jetzt? Sehr gut. Hey, du kleiner Racker, wo bist du? Was is da oben? Kein Strom. Oh. Wurscht. Ah, da is der Ausgang. Okay. Ha, net mal mehr die Militärklasse hat a gscheite Muni dabei. Sehr, sehr, sehr. Das is natürlich sehr, sehr. Ja, genau. Wow. Kruzifix, du kleiner Hosenscheißer. Wärme genug. Da is a nix. Na, warum is denn da so finster, Alter? Na gut, man. Ha, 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 ha. So. Wurscht, nehmen ma mit einmal. So, wurscht. Da muss ich mir ja glatt Reserve einstecken. Ja, natürlich. Jetzt dann Hunter, dann schauen ma aber blöd aus der Wäsch. Ich will, ich will. Ich will das nächste Mal, wenn wieder ein Update kommt, will ein Parkour-Level dabei an. Ja. Ich will Parkour haben. Ja, dort ist der Unterschlupf, aber ich brauch einen Strom. Explosionswiderstand, was hammer da? Automatgewehr. Ja, auch schön. Und keine Muni dabei. Ha, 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 ha. Explosionsfeste Hose, auch schön, ja. Mädchen, du brauchst aber die Waffen jetzt nicht so geil halten. Geil bin ich, aber die Waffen hat keinen Zweck, wenn du keine Muni dafür hast. Wo ist Strom? Strom. Und ich weiß, dass da noch ein Hunter auf uns lauert. Da geht's zum Stromaggregat. Sehr gut. Und ja, ein bissel Selbstironie gehört schon dazu, weil es wird so langweilig. Wenn jeder immer alles so ernst nehmen tät, weißt? Oder wenn man alles zu ernst nimmt und nie Witze über sich selber macht, weil man mal ein bissel botschert ist oder sonstiges. Dann war das Leben auch langweilig. Ehrlich gesagt. Genau. Was liegt da alles umetum? Aber nein, weißt was, wir schalten zuerst den Strom ein. Haha. Was, da ist noch was? Ja, das glaub ich jetzt aber nicht. Ah, Strom. Schön. Ha, herrlich. So, da. Wir laufen jetzt schnell in den Unterschlupf. Ich habe was zu erledigen und dann melde ich mich einfach nochmal bei dir. Okay. Da sind wir durch, da haben wir fertig. Adrenalinspritze, schön. Okay. Passt. Den ersten Teil der Reise hätt ma ja schon. Gut. Na, geh uff da. So. Zuerst den Unterschlupf und dann den Rest. Da ein bissel looten in dieser Halle. Und ich bin schon wieder glücklich. Ja, aber nur wo war dieser dumme Unterschlupf? Hier entlang! Ja, wie du in die richtige Richtung gehst, Alter. Wahnsinn. Sehr gut. Hier sollte das Ganze herinnen sein. Genau. In der nächsten Ausgabe machen wir da weiter. Bis zum nächsten Mal. Oder je nachdem, wie ich schneid. Baba dabei.